people. What about the 99 good Big old gyal a never yuh friend. What the fuck yuh a talk fi Spice, bitch? Yuh know nothing? Yuh deh deh when she a fuck Lala and a fuck the soldier man and a fuck the gunman and a burn pen and deh deh fi bloodclaat when she suck the cocky and it go viral and mi haffi tell her seh, use tattoo put pon yuh hand and seh a nuh yuh. Hey, gyal, go yah. The fuck? It don't really matter what you're gonna say. You can't use one bad and overthrow 99 good. Him come off, but when mi nuh understand. Over. The show is over. Listen, question, like, what hype? What hype was he talking about? Musical hype? Lady, mek mi talk, please. I wanna come down. Mek mi talk. This is my life. And mi have mi people dem deh yah. Weh nuh do dem a something yah. Weh wi listen, but yuh cannot come up on mi people. Yuh can't come on mi live so and a talk to the people dem so. They are not saying anything bad. You're asking a question. Answer the question or yuh just seh, "Mi nuh waan answer that part deh." But yuh can't diss up the people dem a talk bout Big Hole. No, mi love. Yuh can't do that, mi love. This is my bloodclaat platform. A my platform this, and mi and no bitch never build this, a bloodclaat, a mi build this. But nobody nah go come up here so and come disrespect my bloodclaat people dem. And mi nuh understand how RT Boss. That's true. Mi nuh understand how RT Boss, as him is a artist, how yuh want people to respect you when you're not respecting people. Respect goes where it come from. You have to respect people and dem respect you. Because at the end of the day, him still nah acknowledge it part Destiny. Come and disrespect everybody like that. And yuh inna music. People nah go respect you. People out there go bash yuh and things dem, RT Boss. Good God Almighty, man. Him just state a while ago, Destiny seh. Do not do that, man, please. Him just state a while ago, Destiny seh, a Spice and mek him get paid. Mi nah look no hype from the broke Jamaican, dem nuh buy music. Yeah, but you don't do that. Jamaican people nuh buy music. Mek dem move dem broke run away Canada, England, New York, bloodclaat. Dem buy music. Dem buy music. Bloodclaat Jamaica people. Move unu bloodclaat. Unu broke and hungry and harass. Every day unu a run away. A the same Jamaica people weh deh America buy the music. America nah buy dem the music deh. 'Cause dem don't know one thing about it. The same America, the same Jamaican dem. We got America, a dem living in the US, a dem buy the music. That's true. But you get paid off views too. It's not only purchase. On YouTube, you get paid off views. So you still have to respect who a spend the little. If she never give a buss weh yuh a look for inna life, she give yuh a good start inna life 'cause she mek yuh live a America, 'cause a yuh seh that. Yeah, I'm confused because at one point RT seh she did fi bring him inna the music. Now him a seh she did fi come out and seh him is a advisor. Ah, that him seh, that him seh. Because yuh see, because unu nah listen, unu love bloodclaat mix up before unu go rectify unu life, unu come inna people weh a star. Yuh see, unu local dibby dibby bloodclaat inna superstar business, and nuff unu nuff waan be relevant and look like bloodclaat smaddy and nah get the good story. How much time mi tell unu seh go pon YouTube fi find out? RT Boss, yuh fade out, 'cause nobody nah watch yuh, nobody nah listen to yuh bloodclaat. Move yuh chaka chaka teeth, bloodclaat. Yuh nobody, bitch, yuh have views and nobody nah get no money. Yuh followers dem hate yuh, trouble mouth. Yuh followers dem hate yuh, whore. Dirty nasty bloodclaat thinking suck crack, rubber band, bloodclaat with the sickness inna yuh batty hole. And whole part bloodclaat herpes dem weh yuh name, dem nasty bloodclaat. Man a fuck yuh, yuh still nah live better. Man supposed to fuck bloodclaat. Yuh rejected bloodclaat. God hate yuh. Yuh nuh have no batty hole fi tek fuck up yuh bloodclaat. God hate yuh, dirty gyal. Mi still nuh like yuh, nasty rat. Bloodclaat. Yuh stinky, dinky, gingivitis, dem down the whole of yuh nasty bloodclaat, yuh stink like a dog. A be a batty man fuck yuh. Gingivitis dem down the whole of yuh. Gingivitis dem out the whole of yuh mouth corner. Yuh can't talk bout mi. Stinky. Yuh can't rich like mi, mi gyal. Mi money alone will bathe yuh. RT Boss, yuh gyal, I want bathe yuh bloodclaat and buy yuh a Brazilian. Suck yuh slimy pussy. Be a rich man, yuh unhappy, yuh know. Happy. Mi can't unhappy. If mi deh, alright, hear why mi nuh unhappy. Oh, mi unhappy. I got money. Oh, mi unhappy. I'm deh with some. Because the little things that people seh get yuh kicked off and yuh rich. Yuh nuh supposed to so unhappy. Do you want I give yuh a light? Yuh know what? Yuh know what? Mek mi load up and go. Mek mi pay unu off and go away. Mek mi give unu some gift. No, man, if yuh calm down sometime, mek mi load up. Nobody nah diss yuh. Mek mi load up and give unu some gift and go away. RT, yuh nuh haffi gwaan so, 'cause nobody, we just a reason. Nobody nah disrespect yuh. We understand. Me and the girl, me and the girl, we have one R or E. As me and her a war. Yeah, but one, yuh can't tell the people dem disrespect everybody, 'cause yuh disrespect. Because listen mi a question. So question, mi a ask unu a question. Then the whole of unu diss mi, seh mi delusion, bloodclaat, mi a find out. I never disrespect you. I didn't come on the line and disrespect you. You know, let me tell you, from the minute you come up here and a question, mi woulda disrespect mi, 'cause unu never did it. I never disrespect you. From the minute you come up here and defend Spice, you disrespected me because you wasn't there. It was your friend. You never have agreement with Spice. Everybody have a choice to voice their opinion. No, is illiterate, unu illiterate and far. RT Boss, you're not as smart as me, so don't go there. Darling, mi not as smart as you, but I'm richer than you. Education have nothing to do with it. Yeah, talk about rich. Why rich and happy? Well, mi proud of my education. Let me tell you, I'm happy. Unu nah talk about it. Yeah, blow up the bathroom, man. RT, why rich and unhappy? Why rich and unhappy? Mi prefer poor and broke and hungry and happy with Christ more than mi rich and uncomfortable. And happy with people, man. Idiot girl, stop talk about Christ, because pon yuh profile show yuh seh all yuh do. Mariko, hear a now. Oh, him so bloodclaat rich, mi love, and a fight fi bloodclaat spotlight from Spice. Talk it to now. Him a fight fi spotlight we never get. Spotlight. Yeah, mi answer yuh. Spice. What kind of rich yuh rich? Man, weh ya? So who else mi fi, alright, so question. Let mi ask the two man dem a question. Destiny. Top up the live, top up the live. And top up the live, top up the live. So who mi fi look the hype from? Talk the truth now. She's a queen. Yeah, people, everybody in the box follow me. I'm a follow on the right back to, you know, no. Bring the live to 100. Follow you already. Yeah, but with them people that about follow. I come fi follow. Bring the live to 100K, people. Mix up dem come for everybody want be a part of it. Something I know. You know, see up here, my RT Boss go take up. Look, I'll marry. Queenie, where my propose? That's a mockery. That's a big mockery. Mi love dem. And my people dem. But it's a mockery to unu weh a read it. Come here now. Let me tell you why him take up a mad people. That's the truth. He want get the look. He want, they want the internet to talk about him. None of dem nuh mad. These people are on stage, on stage. Him a look the clout, so that's why I go take up dem. Can't nobody now watch RT Boss again. Nobody now watch RT Boss. Destiny, you're in none of dem class. Because none of dem nah answer you. 'Cause you don't have no views. You're not popular like them. Big Destiny, dem seh set a live goal. Right now, more people interview. Idiot girl, you ever do an interview yet? I like me. Yeah, nobody. Mi do already show. Already show mi do over here. Stop it. Mi do interview. Girl, you know about stardom. Big old girl, you know about stardom. Mi do, you talk about big old girl. Mi want lick mi pussy in your mouth. That mi want blood, mi batty pussy, a shit come out of this. But wait, the Destiny, you couldn't inna dem class, 'cause dem a low class and you inna high class, so you fi be inna dem class. But people on TikTok, more people watch it on TikTok more than even Queenie. When Queenie just come on TikTok, all the people watch her. Nobody now watch Queenie again. Nobody watch Amari. A lie you tell. Queen, a lie you tell. Move your bloodclaat to Instagram alone and watch it. Everybody on Queenie live nowadays, all 70 odd followers, mi love. 70 odd view. A whole heap of people. Listen, you can't come inna Queenie level 'cause you broke and Queenie have money and Amari have money. You broke. Queenie walk a mind every man, mi nah walk a mind no man. And mi nah cuss Queenie, 'cause mi a Queenie a friend. Move your nasty bloodclaat and go, you can't draw me out. We not true cocky, partner. Mi nuh business nuh one thing. Mi nuh business nuh one. Alright, leave, leave, leave. Yeah, we can't add your car, TikTok, that time if take off you. What mi a seh is, you want, you seh you rich, mi love, and you have a problem with Spice. Oh, you go on, you too unhappy, man. That's why you ball out to You know seh that same problem. Well, I know Destiny. Well, I know. Mi ask him something. Him seh, RT Boss, you seh you rich. Load up the gun and come shoot down the gyal dem with lion. Load up the gun and come shoot it down with lion. You don't want no blood. You're rich. You're rich, so come shoot you up with some lion, no youth. You don't want no witch. Mi nuh licky licky, mi nuh licky licky. So you prove a point. Last man, last man. Mi don't want no witchcraft gift over this bumboclaat here. Mi just want you prove a point. Mi nuh licky. The man use KFC ketchup, now you want lion. What you say when I go? The man use KFC ketchup, now you want lion. Man, big up everybody. No, you seh you rich, RT Boss. So mi just a seh, load up the gun. Come shoot up the gyal with some bloodclaat lion, 'cause you seh you rich. Man, we want to go witchcraft gift. Read up everybody like how you read a man. Just provide and seh Jesus when you get it, gyal. Just seh Jesus. Mi a load up. Read up everybody, RT, yeah, biggest. You know, you can't read nobody and you not read nobody. Read up my life. You Nico, you Nico, wait a minute. Let me ask you a question. I prove more. Let me ask you a question. I joke, me a make Destiny. No reading now. Let me ask you a question. Man. So, put all joke aside now. Put all, put the, listen, mi love Spice. Everybody know mi love Spice. I don't understand. You know, see when time when you see Spice come here. Well, you know, see when you see Spice come on, my face bright up. Just dealing at that. You know, see earlier when you say she come, my face bright up. Where say Tammy? Let me ask you a question, RT. Hold on, hold on, baby. Let me ask my, Tammy, hold on, let me ask my question. If you love Spice that much, why you don't just go to her in her inbox and tell her seh sorry for what you do to her then? No, because mi have 900 people fi sacrifice this year, and mi a walk a look people before mi can go over there first. So mi a look 900 people. Yuh a go down before yuh Mama, I tek pipe from over here, so. Go down. Man, dem something deh weh yuh a seh, no, and 900. Remember now, yuh know, Kevin Smith did a try get mi out, so mi get rid of him, yuh know. And mi get rid of Kevin Smith, yuh know. People over Destiny live. And mi get rid of Kevin Smith, yuh know. Spiritual energy strong over here, so. Kevin Smith did a gwaan like him bad, so mi get rid of him and tek over. A be a God bless people over here, so. Be a God bless. Listen mi, and mi get rid of Kevin Smith, yuh know. Because Kevin Smith did a tek over, yuh know. No, and mi a di only spiritual ground god, yuh know. Yuh need fi get rid of yuh generation dem. And dat tell bloodclaat get rid of. So unu think my thing a local thing? One bloodclaat hole. When yuh a dig one bloodclaat hole, yuh better dig two. Yuh better dig three. Unu type up repent. Unu type up repent. Yuh better repent. Yuh better bloodclaat dig how much hole and put down yuh family inna it. Yuh hear mi a tell yuh? Rebuke him. And yuh know that's why mi seh, yuh see, Father God. Mi a tell a man seh, yuh know, mi nuh know how God works, yuh know, but God haffi go change it, yuh know. Mi nuh understand how God work, yuh know, 'cause God woulda rather wait and mek unu suffer and then unu dead after. No, it nah go work. So mek mi tell yuh something, RT Boss. Yuh haffi go down. Yuh nah sacrifice no more God people dem. Yuh a go down. Memba, mi did, Destiny did tell yuh dat. RT Boss, mi never hear Destiny. Destiny. Yuh see God? Yuh see God? RT Boss. God is a untimely God. He may be slow, but he sure. Mi love you guys. Love everybody. Unu fi pray fi mi. Mi love unu. Mi a entertain unu. Love unu. Oh, mi nuh hear yuh tek on Doctor Love. Mi know unu hate mi, but mi still want unu pray fi mi 'cause mi love unu. Pray fi blood. Nobody don't hate yuh. We just hate yuh ways and weh yuh a do. Nobody hate yuh. Listen, everybody come in, listen to mi. Talk one at a time. Nobody hate RT. We just hate yuh ways and weh yuh seh yuh a do. But yuh weh unu haffi do now. If unu want, need fi do is, weh unu notice, only when mi cut trouble Spice, a unu nuh trouble mi now. Unu come over here cuss mi bout Spice, yuh know, so mi start get mad. If yuh want RT Boss get mad, start talk bout seh, well, I know, start seh, gweh. If no, if yuh want get mi mad, just seh, gweh, yuh Spice a mad yuh. Gweh, a Spice yuh a run down. Watch him now, Spice a kill. Just seh dem something deh. And dat cuss from now till a morning. Yuh know, mi feel like seh yuh did deeply in love wid Spice and want a relationship wid Spice, but yuh never know how. Yuh know seh mi feel like seh yuh a look a bust out bloodclaat, but mi haffi go fuck yuh first. Spice nuh tek pigtail. Exactly, talk truth. I mi never hear him seh nothing bout Doctor Love yet. Doctor Love. Hey, Tommy. Tommy, yuh profile picture, I must tell yuh, whatever a gwaan fi dat picture deh, mi nah lie, good girl, yuh, I like it. Yuh full, yuh can cuss mi, but yuh look good. Yuh look good. Right now, yuh look good. Spice and trigger, man. Yuh think a stupid is this? Seh likkle fi true, girl. Lily. Hey, stop tell people seh like seh mi and yuh was. Pinky Winky. Tell di people dem seh yuh a watch mi pon live and a watch mi cocky. Let mi ask yuh something. Unu really feel RT Boss about dat life or just to di media? Fi di media. So you're saying I'm not a spiritual man? Nice. Girl, tapping nice right over there. She show yuh up a colour, seh mi ma do it fi true. And she show yuh up a daddy dem and di colour, seh want see Spice. No, I'm a spiritual man fi true. I'm a spiritual man fi true. Go show di Spice underneath di stone again. Mek di people see. Hey. RT Boss. Mi feel seh a character. Big screen. But yuh know mi a talk this. Character when no people a go, yuh know.